Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menjo Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli óre. Bála de bála duai gorí mor báiyain. Gáte kena ocúk báiyain dóre foila cúrur maze duar aros mor báiyain. Añára óilde bosór dóranor manúic. Óittu dóilla biyaram bekkúne berai dóre gái Allar hukum báiyain. Baade Allar cúkuriya adai gorí, nizor koumor cúkuriya adai gorí. Onorár dua borhote óite fare Allah ye añáre dur raikké. Hoto hoto murubbi ókkol duniyaittú furai giyé goi hókor awaz diyóre mor báiyain. Aijja hozon baki asé de iíno hondin duniyaittú furai zagói mor báiyain. Ka dua goríba, Allar hañsé hámica dua gorí de. Arkanor zominor azadi, Ruáingar azadi no daháite, ó Allah, ekkán mon no goris. Hámica Allar hañsé yián dua gorí de mor báiyain. Tar baade Allar morzi mor báiyain, báiyain dua gorí de, ítarar bekkúnore cúkuriya adai gorí báiyain. Yar baade kissú hotá hoitam mone hoó de, hoitté de mane gorí báiyain dóre. Kissú kissú hotá añára jozbar maze aiyóre kúliyóre hoi félai. Kúli hoóidde hotá yíanor zoriya hoddúr nuksan aibó hoódde ziníc yían añáráttu fore zagói falla. Añí goto hailla yó hoilam, yar age bout bar hoi de asé, ar bout bar indi mana goré de, gurubot dehá zar. Kissú hotá kúfiya raká fori, hásá sóiyi óile uddúa. Hotá yían zahér gorón social media maze hoónor maáni, añí goto hailla ekkán mesal hoilam onorare. Mesal yían aijja abbar hoi. Uggúa bekuf, uggúa bekuf íte nizoré nize buzé de beci óile beci salak. Bekuf íte nizoré nize buzé de añár dóilla salak honikka nái. Íte maincóre ki buzá dóijje? Hoódde añár cúnar rubá thiañ foicá iín honó sure honó dhahaite lor no háibo. Iín hoódde añár cúnar rubá thiañ foicá iín bekkún añár sulár fisóttu gañt gorí eçe gari giyé añí. Añár cúnar rubá thiañ foicá iín bekkún añár sulár fisóttu gañt gorí eçe gari giyé. Honó din honó sure honó dhahaite lor no háibo. Eén hoiyóre maincóre buzár. Tóile mor báiyain hotá án hondilla óiye, hotá án hondilla óiye onora buzí faro. Te ehón iyá yó, ó mor Rohingya maa boinor baf báiyain ókkol, ei wokto ibár maze, buijjó né, musibotor woktor maze añáráttu hotá ziín cupaiya raká foré. Ebbe sóiyi ók, sóiyi óile uddúa. Hotá yían añáráttu social media maze zubanot anor beci óile beci nuksan. Beci óile beci nuksan mor báiyain. Iín añáráttu báfi fara foribó, buzí fara foribó. Te añára dekí de eçe social media maze hotá hoite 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 góror bútoror baáror bekkún hotá bekkún hoi félai. Ziyánor zoriya ducmon ókkol úciyar zagói, ducmon ókkolore de asé añárar kúfiya dehái dir fánor. Buijjó né mor báiyain? No hoitam hotá iín. Nizor koumor bútore ducmon zibá asé, ibá sobse boro ducmon. Nizor koumor bútore zibá ducmon asé, ibá óiye de nizor koumolla sobse boro ducmon. Buijjó né? Tóile mor báiyain, ítarar hanot zon mani fura koumolla nuksan óibo, ókkor jomatolla nuksan óibo bazi ókkol. Añára ziyán gorír, support gorír, ói bála hotá support goró, modot sodot goró. Wokto yó maze zaré zendilla Allaye toufik ata goijjé, hók adai goró. Thiañye, foicáye, zubane, male, jane, zaré Allaye zeddur toufik diyé báiyain, eddur hók adai goró. Buijjó né mor báiyain? Añára komse kom nosol aiyér din óile azadi deké fán. Ei Mog Buddhist iíne honó dinó añárar ítara cánti no sa, azadi no sa, bazi ókkol. Moómikká zibá óibok, Mog óileó, militari óileó, añárare gulamir zindigi goráibo de, ódde dagor dóilla. Buijjó né? Gulamir zindigi goráibo de. Hálot nozil añára buzír de, militari ók, Mog ók, añárare ei zibá soler, ibá guzori zaigói baade, zodi ar bari ene hókumot fadde óile, kissú kissú Rohingyare ítara decóitta hoi manibo, yá Rohingya no. Rohingya hoi no, Rohingya koum hoi no. Bangali ók, Arkanor Musolman ók, en hoiyóre ítara, mani, kissú kissú maincóre manibo, bekkúnore no. Ítara hotáttú bekkún buzá zar. Tui mane hotáttú buzá zar, militari hotáttú buzá zar. Kissú kissú manúic e decóitta hoi manibo. Musolman namor uore, Arkanis Muslim, Muslim hoiyóre. Kissú manúic, cótkora 5% óit fare de. Ar gunore óde óde agor dóilla. Bangali ei nengenda, piyo nengenda, tui baáttu goillós de, tui hoñttu goillós, tor baf dada hottú accíl de, honde, ei wagaira wagaira kissá ibá. Buijjó né? E 500 bosóror muúmikká e decóitta boni no faribá de, héndilla kanun ítara banai raikké, Moge yó, militari yó. Tóile kissú kissú din e decóitta Arkanis Musolman hoiyóre loibó, iín nizor koumolla aró beci boro nuksan óibo, yá óibo. Mani ekkán Musibot óibo. Híine baki koumor uore fokor goribo. Añárar koumot hásiyot onora buzí faro. Añárar koumor ekkán fitina asé de, fitirot asé de, hondilla hóbor nai. Añí gór bañdí, yó maze ek tola bañdí, ar zon ar dháñttu dui tola bañdí lei, ite dui tola bañder. Bolo di aní, sibin sai aní lagai diyé. Lagai di itattú dóri gunó arilor. Itar dóri bon gorí diyé, dhoilla bodhoilla. Ín añárar hasot. Ín añárar koumi uggwá nila, uggwá fitirot. Etolla hoóidde báiyain, ín zin añárar koumor bútore kissú decítta hoi manilé, híine zai age zaiyóre ódode endilla goríbo. Ei uçá, tui kalle matódde, añí decítta, tui uçá bácar manúic, tui e kalla, íte hoibó de kalla, Moge no hoibar. Moge de Musolman hoi nam bodoli di féler ehón. Musibot baijjé ar buzó né? Híine hoibó de, ei, tui uçá tor baf dada hoó de, uttú aiccí de, ettú aiccí de, tui añár muttú hon hotá hoó de. Añí e decítta. Kella íte hoi ar íte to kaád asé, íte decítta, íte to nainza siza kaippa asé. Tuáñttu kissú nai, tuáñttu í nainza, tapiyo nainza, endilla óibo de, buzó né? Toi ítalla hoóidde báiyain, muúmikká zaiyóre ódode Moge failiyo, Bormaye failiyo, añáráre ódode gulamir tola rakíbo de. Nizor bútore uggwá zibá ducmon buzí óibo, nizor bái, íba Mog Bormattún aró ducmon óibo. Íba aró hótara óibo, buzó né? Ítalla hoóidde báiyain, añára e dóra ibár maze, Allar modot loi, íba añárálla buli suna aníbo, dokto ibár maze. Añára jane male, buzó né, diyóre, añáráttu muúmikká aibó de nosol. Hár uggwá Ruáingalla azad ówa gora foribó. Bana hozzon Ruáingalla no. Hár uggwá Ruáingalla muúmikká ekkán decwala boni faribán, ekkán decór uggwá girós boni faribán, malik boni faribán, oinno oinno koumor dhoilla. Añára yó uggwá decítta uggwá nosoli koum. Añáráttu ekkán freedom táke fán, right táke fán. Ín añáráttu héngori duk mehénot gorí héngori gorí za foribó, okto ibár maze. Okto ibá zodi añára hárai félai, héng óile bazi ókkol, kiyamot aibá nai dekídde Ruáingga holla uzu gorí no faribá. Holla uzu gorí no faribá. Endilla Moge yó hoór, Melti yó hoór. Héen buzó né, ibár maze añáráttu dóilla foribó ze tarikot duniyaiye mail óiye Ruáinggalla buli mati zar. Yar age Ruáinggar case, aijja 60-70 bosór Ruáinggar zulum gorédde British ókkole, Ruáinggar case duniyar dhoóñr dhoóñr climate economy no uçé. Ehón zetór maze duniyar dhoóñr dhoóñr climate economy uiththé, duniyai nozor di roiyé, añára ki golot gorír, ki sóiyi gorír, buzó né, mor báiyain? Toi okto ibár maze añáráttu, añárar ziyán madhain asé, madhain foijjonto añáráttu foóñsi fara foribó bazi ókkol. Allar modot loi báiyain, buzó. Étolla hoóidde, ó bazi ókkol, honó hotá sóiyi óile dua, onoráttu cupai raká foribó kiyólla, duniyar climate economy maze Ruáinggar genocide case soler. Inor mutallek ítara nozor di roiyé. Hín endilla hodún tonzim ítara bani di raikké. Ítarar decór bútore lorai soler. Eçe uggwá war crime hoó de uggwá asé. War crime. Lorair maze zulum goron, komzur maincóre maron, maiyafuaindóre maron, gura gura fuaindóre mari felon. Ín war crime. Buijjó né? Tuñí hísabe zittu lodde hín no hoçiba. Hín point ókkol, hín endilla gorí no fare. Komzur manúic, bura manúic, maiyafuain, morot, hín dórmo forok gorí, en gorí mari no fare, zare fai tare maron mana. Ar zendilla endilla hotá hoón mana. Zinor zoriya case, añárar ziyán case soler, yían maze nuksan óibo bazi ókkol. Ín añárattú buzí fara foribó. Okto ibár maze banai dhoilla mikká matá hámaile no óibo. Sairó mikká matá háma foribó. Tuñí ducmon uggwáre maribálla lohoror, tuáñr fisót hono tuáñre ar zone mari der né, kéyal gora foribó. Buijjó né? Tuñí ek dhákottú case loror, ar ek dhákottú tuáñr case ol hélaf de endilla hodún hotá hoór, zinor zoriya tuáñr case or uore nuksan óibo. Ín añárattú báfi sinti ham gora foribó bazi ókkol. Toi añí no hoitám hotá, gaat maze ocúk bola zuri, onorar muntú hotá ín hoóidde kiyólla, koumor hálot beci hóraf dekír, ó báiyain, muúmikká endilla golot no goijjó. Ibár maze yar age hoibán zare zendilla Allaye toufik diye, jane, male, zubane, elome, siyasote, ín bekkún añárattú hók adai gorí za foribó bazi ókkol. Buijjó né? Añí yar age hoibán, añárattú okto ibár maze Ruáingattú hás gorí, ibár maze azadi lot fa foribó. Azadi añára hono dec alok gorí sai, alok goitte hoidde no Bormattú. Añárattú ziyán ekkán freedom right accíl, tarár dile ekkán democracy zenan accíl, yían zalem ókkole hári loi añáráre genocide goijjé, añárar hók añára wafes no goijjí. Hono añára honikkattú zobordosti gorí diyé no, honikkáre noiya gorí añára decítta banam hoidde no. Añárar hók ziyán zalem ókkole militari hókumote hári loiyé, añára yían wafes saidde. Añára yían wafes saidde tolla zalem ókkole añáráre zulum goijjé de, genocide goijjé de. Yían duniyar mutu añára insáf diyé de, bazi ókkol, buijjó né? Tóile añárar Duniyaittú ódde insáf faibán, engori torika loi añáráttu sola foribó. Añára mon mani hotá hoi no faijjum. Jozbar maze aiyóre de aijja hodún hotá hoitó, fúni diya hás gorí thána cúkur babute, iín bilkúl no hoón sá bazi ókkol, añí kúli no hoóir, onora hoóide zubanor hotá iín añí abbar no loir. Beci bura laiggé añáttu hotá iín fúni. Endilla no ówa foribó. Híin óile uddúa, onoráttu kúfiya raká foribó de bazi ókkol. Ar keéngorí hoitám? Biccác goró, añí iín sirif Allar waste, liwajhillah, lillah, fillah mati din, añí uggwá Ruáingga de tolla. Añár aibá de nosolottú yó azadi lage de tolla, fura koumottú aibá de nosolottú azadi lage de tolla. Etolla iín mati de añár matibar añáttu cókti eddúr nái. Añí hoiddé añí nitti biyar mati lói bazi ókkol. Hoto hoto murubbi ókkol duniyaittú furai giyói, e guzori guzori, social media maze onora bóinna, tará bekkún loi dua goijjó bazi ókkol. Allah tará bekkún loi jonnot nosib gorouk. Te etolla hoiddé hondin hon keu zagói bazi ókkol. Toh tar baade zeto din man niyas asé, hók hotá bazi dai de, liwajhillah, lillah, fillah, Allar waste hoiddé bazi ókkol. Añáráttu beci beci huciyar, hon hotá hoóre hoile hondilla óibo de. Iín añáráttu forók gorí hoóre hoó foré de hotá hoiba, social mediat hoó no foré de hotá no hoiba, save gorí raká foré de hotá save gorí rakiba bazi ókkol, zenor zoriya añárálla faida óibo. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore e mozin solibálla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.